Dzisiaj było wyjątkowo ciepło. Praktycznie spałem tylko pod tym cienkim materiałem tego śpiwora takiego płóciennego, czyli mojej pościeli, a ten kocyk tylko na nogi miałem zarzucony. No ale niebo było zachmurzone i dlatego tak ciepło było. A tutaj ten akumulator jeden się naładował. Zaraz tylko zwinę pościel, wyciągnę ten drugi i zacznę ładować i może dzisiaj rzeczywiście pojadę dalej, bo już się obawiałem, że nie dam rady pojechać ze względu na brak prądów. Ale mimo całkowicie zachmurzonego nieba, tutaj panele dają około 60-80 W. Teraz jest 60, a słońca ani trochę. Jak tam tak lekko jakby się jaśniej zrobi, to jest właśnie 80 W. Tylko pod tym dzisiaj spałem. No ale to już się powoli zacznie okres taki, że wystarczy tylko lekko się przykryć. No bo jak w środku będzie 22 stopnie, no to raczej nie będzie potrzeba żadnych kołderek, kocyków i podobnych rzeczy. No, najpierw muszę posprzątać po wczorajszych zabiegach gastronomicznych, żeby zabrać się za dzisiejsze. Okna pootwierałem. Dzięki temu zrobiło się tu chłodniej, bo przecież chcę dzisiaj usmażyć jajecznicę. A to spowoduje wzrost temperatury wewnątrz, więc ważne jest, żeby ta temperatura początkowa była stosunkowo niska.
Stawiam cały czajnik, bo część wody chcę użycie jako wodę do picia w trakcie jazdy. No, tu już mam jajka przygotowane. Mam pojemnik na 6 jajek. Ja kupiłem 10, także 4 zostały, to te 4 dzisiaj usmażę. A w tym plastikowym pojemniku zostało 6 na później. Resztkę starego chleba. O, woda się zagotowała. Musiałem wyłączyć inwerter, bo mocno spadło napięcie, poniżej 12, już 11,9 było. Ale zaraz włączę znów, jak się trochę naładuje akumulator. No nie wiem, jak będzie z tym ładowaniem, bo chmury bardzo gęste. No, lodówka wyłączona jest od wczoraj. Dziwną temperaturę pokazuje. Prawie 23 stopnie w lodówce tymczasem. W środku jest 21 stopni, a na zewnątrz 18. Jak to może się nagrzewać tam powyżej temperatury otoczenia? Coś z tym termometrem rzeczywiście jest nie tak, jest źle wyskalowany chyba. Za wysoką temperaturę pokazuje. Dobrze, to teraz jajka. Skoro kawa już jest, dobry, mały płomień, bardzo dobrze.
to jest ciepłe, bo to nad tym, nad kuchnią jest i to może być ciepłe, ale tutaj żeby było ciepłe. Co to taka mokra ta sól jest, że nawet przez te duże dziury nie chce lecieć? Nie. Będę brudził już widelca łyżką. Skonsumuję tą jajecznicę. Która to już godzina? Dziewiąta. No to jak na mnie, to późno jem śniadanie. Zwykle między 8 a 9 już jest skończone. Chyba niedobrze się robi. Tam idą na horyzoncie i widzę bardzo ciemne chmury. Będzie chwila, przyjaśnieje trochę, ale później bardzo możliwy deszcz. Pewnie 10, nie, 9:43. Widzę na horyzoncie chmury, które już przeszły i tu jest horyzont w miarę jasny. Czyli mimo, że były dosyć gęste chmury, to tam jednak nie zrobiły się ciemne, a tutaj są bardzo ciemne. Za godzinę, dwie chyba będą nade mną. No to wtedy zobaczę. Teraz prognozę sprawdzę, bo trasę już mam opracowaną. Niestety dzisiaj znów 60 km, a jutro znów 60. 3 razy 60 km, no ale trzeba nadrobić te dni lenistwa. Zwłaszcza, że tutaj tak
mniej więcej po płaskim będę jechał, to te 60 km nie jest straszne. Tu trochę po gruntowych drogach będzie dzisiaj, ale generalnie raczej w miarę dobre te drogi powinny być gruntowe, zarówno gruntowe, jak i asfaltowe. Dobrze. Co to jest jakiś ten? No, motorem ktoś jedzie. A nie, kładem. Kładem. Po brzegu sobie ktoś śmiga. Ciekawe. A, tu wyjechał. Kładem z przyczepką i wiezie silnik od łodzi. Ciekawe. A, tam widziałem, płynął stamtąd jeden człowiek, być może tam gdzieś cumuje dalej, gdzieś cumuje swoją łódkę i przywozi silnik i potem to leci. Ciekawe, że go nie słyszałem jak przyjechał, bo pewnie rano to tam jechał. Wędkarz pewnie. Chyba dobrze spałem. No i tutaj już spadło do 12 V. Zaraz trzeba będzie wyłączyć inwerter. Tak, gdzieś za godzinę to będzie nade mną. A nie kupiłem nic na obiad, nie mam żadnego posiłku. Inwerter sam się wyłączy. No i dobrze, w zasadzie zaraz. I tak bym go musiał wyłączyć i tak. Dobrze, skoro się rozłączył, to tutaj już szybkie ładowanie jest nieczynne. Włączamy tutaj powolne ładowanie. Tutaj fajna pogoda jest w Onecie. Wtorek deszcz, środa deszcz, czwartek deszcz, piątek deszcz. Zobaczymy godzinowa, jak to wygląda. No tu nie widać deszczu dzisiaj, aha, wieczorem 17, 18. O 19 ma się rozpogodzić. Teraz muszę przemyśleć strategię. Raczej z tym, co mam na teraz naładowane, chyba nie dojadę na miejsce. Za mało jest. Jedna jest już pełna bateria, ta, która była mniej rozładowana. Ale druga to chyba nawet połowy nie ma. No może połowę. A musiałaby mieć gdzieś, jak tutaj 70, 50, jakieś 80%.
No może 70, gdybym tutaj mniejsze se ustawił wspomaganie w rowerze, to może gdyby miała 70%, to by wystarczyło, ale to jest na styk. Znaczy no, jest pewien zapas, bo ja liczę tą energię potrzebną do przejechania dystansu w ten sposób, żeby w akumulatorze zostało jeszcze 30%, czyli zużyć tylko 70%, ale można zużyć do 20, chyba jest całkiem bezpiecznie. Niestety, żeby to było tak, że prognoza mówiła, że jutro będzie piękna pogoda, to nie ma problemu z pozostaniem tutaj, ale jutro może być podobnie. Być może dzisiaj po tym deszczu, jak zrobi się jakaś lepsza pogoda, przejadę kawałek w tamtym kierunku i tam gdzieś w lesie znajdę miejsce na nocleg. Co to się porobiło? Tutaj ten wiatr ma około 5-6 w skali Beauforta, bo takie te pasma piany wzdłuż kierunku wiatru układają się gdzieś tak przy 5 dopiero. Widać, jak ta piana się układa wzdłuż wiatru. Także dosyć silny wiatr. Ha! A tutaj nawet zaczyna spadać napięcie. Tutaj ten chyba wentylator wyłączę, bo niepotrzebnie chodzi już. Tutaj przewiew jest taki, że trzeba powstrzymywać raczej niż zachęcać. No dobrze. Coś mi się wydaje, że nie ruszę stąd dzisiaj. Faktem jest, że niewiele deszczu spadło. Tutaj widać takie kropelki tylko. A tu te najciemniejsze chmury przechodzą już. Ale nie ruszę ze względu na brak prądu, bo cały czas jest brak dostatecznej ilości prądu, żeby naładować akumulator roweru. Najgorsze właśnie, że nie mam nic na ten obiad. Co by tu zrobić z tego, co mam? Naleśniki są takie najbardziej oczywiste i bezproblemowe. Może coś jeszcze wymyślę?
Właśnie wziąłem drona, żeby tu sfilmować to miejsce, bo z drona będzie ładnie wyglądać, ale przy takim wietrze to boję się, że jak mi zwieje go gdzieś w trzciny, to go nie znajdę później. Bo na szczęście wieje tam, w stronę lądu wiatr. No ale tam jest trzcinowisko na kilometr szerokie, a długie na 20 kilometrów. Myślę, że przez dzisiejszy dzień zdołam naładować tą drugą baterię, a ponieważ jutro wieczorem zamierzam nocować u kolegi i następnego dnia znów u kolegi, to ten okres właśnie taki deszczowy zdołam przebyć bezproblemowo, bo będę miał u nich energię elektryczną. A tam chyba jakaś żaglówka płynie. Jakiś dzielny żeglarz wybrał się. Tak. Jakiś jacht płynie i to chyba w moim kierunku. Chociaż nie. W moim kierunku bym miał chyba te żagle bardziej rozwinięte, bo by płynął tak z wiatrem. Chyba płynie w kierunku niemieckim.
Ciekawe, że jak wiatr zelżał, to zaczęło bardziej padać. Teraz już jest całkiem normalny deszcz. Właśnie myślałem, że teraz jak słabszy wiatr jest, to wyjdę z dronem. Tutaj porobię parę ujęć, ale trzeba będzie jeszcze poczekać. No ale tam, ale widzę, jakieś takie lekkie przejaśnienie będzie. Znaczy, nie sądzę, żeby było słonecznie, ale będzie bezdeszczowo. No i zaświeciło słońce. No ale trochę później, już koło 13. No to jeszcze nic to nie daje. Trochę za późno. No to spróbuję zrobić to danie. Tutaj mam jakiś twarożek, co prawda tam mówią o 200 gramach, tutaj jest gdzieś ze 100 tylko zostało, ale myślę, że oprócz tego dodam jogurtu. Myślę, że też się sprawdzi. Dobra, banana. Może nawet 2 banany dam. No dobrze, chyba dosyć tego mieszania. Niech to szlak. Mokrym ręcznikiem to zrobię. Szmatą. A potem suchym ręcznikiem. Oj, ręczniki się kończą.
Jeszcze trochę potrzebię to. Naczynia umyte. Dobrze. Nie widzę jaki duży ten płomień, bo jasno tutaj bardzo jest. Mimo że słońca nie ma. Ale już widzę, tam dalej idzie przejaśnienie. Za godzinę będzie. Może szybciej nawet. Dobrze. Co prawda zapomniałem tu soli do tego dodać. Może jeszcze zdążę? A już trudno. Będą słodsze. Chyba to tu postawię. Żeby było blisko. To na razie te mokre dno patelni skwierczy. Po myciu nie wytarłem. No dobrze. Dwie takie trzeba dać na jeden naleśnik. Zapomniałem wyciągnąć tej szpatułki do przewracania. A bez tego to będzie kiepsko. Stąd. A to bliżej podstawię. Teraz akurat nachodzi taka duża chmura, za którą już widać przejaśnienie i dlatego taki wiatr się zrobił, słychać tutaj wycie tego wiatru. Oj, przywarło. Niestety. O, i to mocno. No nie, to jest do wyrzucenia. Do wyrzucenia i do szorowania.
Jak to mówią, pierwszy naleśnik i pierwsza żona jest do wymiany. Znaczy tak, na rozkusz. Teraz akurat jeszcze deszcz zaczął padać. Akurat jak musiałem wyjść, umyć tą patelnię. Na szczęście ten druciak taki z kółek chiński bardzo dobrze czyści. Raz i to już było czyste. Momentalnie. Dobrze. Podejście numer 2. Tym razem lepiej rozgrzeję olej. Myślę, że teraz już jest ok. Nawet słychać, że jest ok. W międzyczasie herbaty sobie naleję. Tu ostygnie trochę. No i sprawdzamy teraz. No teraz jest ok. No cześć. No, tu kolega dzwonił, do którego mam w następnej kolejności pojechać. No i zaraz spróbujemy tego pierwszego naleśnika. Jak on tutaj wyszedł. O! Dotknąłem patelni. To teraz czas degustacji. Co to za wynalazek?
jakby niedopieczony w środku. Z zewnątrz już spalony. Chyba muszę cieńsze robić. Aczkolwiek tutaj już z wierzchu się robił ten. Być może banan powoduje to, że on taką konsystencję ma. Nie wiem, co o tym sądzić. Trochę nijaki w smaku, może ze względu na brak soli. No i tych naleśników wcale nie ma tak dużo. Ten jest 4, no, może i 5. 4, 5, 6 i koniec. 6, no może 7. No chyba, może źle policzyłem. No faktem jest, że zwykle jem takich dużych, no też z 5. Te są mniejsze trochę. No, powinno wystarczyć. No ale naleśniki to pryszcz. Zobaczcie, co tam nadchodzi. No i teraz do kompletu szczęścia brakowało mi, żeby laptop się zepsuł. No najprawdopodobniej tak się stało. To już chyba przymknę. Tu za chwilę będzie deszcz walił. Ależ teraz wieje. No tak myślałem, że jak ta chmura się tu zbliży, to się tak zrobi. Co tu robić z tym teraz? Chciałem go uruchomić ponownie i teraz tylko ponowne uruchamianie. Nawet nie ma jak go zamknąć.
A to ustawienie się bokiem do linii wiatru może nie było całkiem dobre. Ale tu mi chodziło raczej o słońce, żeby było zachód z tej strony, wschód z tej, żeby łapać promienie. Może zamknę okno, bo gdyby przyczepa się przewróciła, to przynajmniej okno się nie wyłamie. Bo takie już tendencje ma. Chyba zacznę zaraz balastować tutaj. Teraz tak założyłem i jest 300 W mocy. No tutaj trochę przesłoniłem sobie widok na zalew, ale za to wiatr nie porwie mi tych paneli i teraz one są bardzo dobrze ustawione na słońce, bo teraz słońce będzie szło w dół, już chyba 17 gdzieś, 18 już. A boż, czas tak szybko leci, że niewiele tu zdołałem zrobić. No i następnego filmu nie zdążyłem zrobić. Co prawda ładował się akumulator przyczepy tej roweru. Więc ja jutro już jestem gotowy. No to może rano jeszcze trochę zrobię. Dobrze by było skończyć.
Musiałem skończyć wcześniej, bo chmury naszły, zakryły słońce. Dzisiaj napięcie zaczęło mocno spadać, więc trzeba było zakończyć tę pracę. No, ale duży kawałek zrobiłem. Więc jest całkiem nieźle. Dochodzi 22. Tu już przestało się produkować napięcie. Trzeba przełożyć te panery na tą stronę. Wiatr nie uznaje przerw. Nie wiem, czy tutaj zamknąć to okno, czy nie. Bo jak wiatr wieje, to tych muszek nie ma. Ale jak przestanie, to będą mi tu wchodzić. Zostawię otwarte, tylko zawieszę zasłonkę. Tak, na wszelki wypadek. No cóż, to do zobaczenia w następnym odcinku, jeśli zdołam go zrobić.